Parlamentu Nasionál, kuarta semana ne'e, ofisialmente halo diskusaun jeneralidade ba proposta lei Orsamentu Jerál tinan 2026, ho montante biliaun 2.491 dolar amerikanu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão maka sei inisia diskusaun ne'e, hodi aprezenta proposta OJE 2026. Depois ida-ne'e, Komisaun C ba asuntu finansas públika sei maka aprezenta relatóriu paresér. Tuir rejimentu Parlamentu Nasionál iha artigu 105, iha númeru 1 hateten, diskusaun jeneralidade foka ba prinsípiu no sistema projetu lei ida-idak nian. Bainhira Parlamentu Nasionál aprova proposta lei OJE 2026 iha jeneralidade, sei kontinua diskusaun no votasaun iha espesialidade ne'ebé foku ba orsamentu no programa kada ministériu, institutu públiku no empreza públika, hahú iha loron 10 to'o loron 24 fulan Novembru tinan 2025. Hakarak hateten ba ita-boot sira katak antes ne'e governu liuhusi Ministériu Finansas submete proposta lei Orsamentu Jerál ba Parlamentu Nasionál iha loron 1 fulan Outubru tinan 2025.